Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ră anai kơmơi hmâo tơlơi pơhing mơ̆ng Bộ Ngoại giao Việt Nam hăng tơlơi ñu huĭ pơmă kơ čar Mi pia kơ lĕ mơnuih Việt, mơnuih Việt Nam dŏ pơ anih lŏn čar Mi. Anŭn ta ƀuh biă mă ñu lĕ ta lĕ anai met wa, gah dah ƀôdah tơlơi mơnuih hơdip. Ta ƀuh arăng brơi kơ lĕ mơnuih ƀuôn sang ta dŏ čar arăng ta hơ̆k mơak anŭn yơh. Samơ̆ yua hơget Việt Nam lĕ ră anai ñu rŭng pơmă kơ bruă tơdah arăng pia kơ lĕ 8.000 người Việt sống Hoa Kỳ anŭn păt kơ lĕ lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn hiư̆m pă tơlơi ƀuh phương hướng tơlơi rắc rối kơ ñu, mơ̆ng anŭn hmâo thành phần kơ bruă anai chống đảng cộng sản, yua anŭn ñu huĭ pơmă. Anŭn tơlơi ñu huĭ anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh, tơlơi huĭ anŭn yua huĭ tlưh đảng ñu hă ƀôdah huĭ ƀu hmâo či tơlơi lŏn ala phi ƀơ̆ng ƀôdah ƀu hmâo sang tŏ ta ƀuh. Anai ñu tŭm ƀing anai ñu nao pơ Mi dih đa, rơnŭk ñu yua thời chiến tranh anai lĕ, anai ñu lui yơh, ñu xây dựng kơ lŏn ala Việt Nam ñu djru prăk tŏ Việt Nam anai yơh. Samơ̆ ră anai ñu huĭ mă ñu huĭ kơ yua tŭm tơlơi soh sat. Huĭ ƀing klĕ anai yơh, pơkơdơ̆ng hăng ñu ta ƀuh anŭn dah. Anŭn mơi brơi ih sem lăng biă kơ tơlơi video hăng tơlơi yet lĕ Bộ Ngoại giao Việt Nam hăng tơlơi ñu phản hồi kơ lĕ kơ Tổng thống Mỹ Donald Trump hăng chính quyền lĕ. Yua dah mơ̆ng đưm đă hlâo lĕ ký kết lĕ. Anŭn tơlơi ký kết hiư̆m pă ký kết anŭn mơnuih ană ƀuôn sang dŏ pơ Mi dih hă. Mơnuih ƀuôn sang ñu lĕ dŏ pơ Mi kơ dŏ hlŏng lar hăng ký kết hiư̆m ñu kông kết anŭn. Anŭn mơi brơi sem lăng biă tơlơi video ayŏng ƀuôn sang. Hà Nội lần đầu tiên chính thức phản hồi việc Hoa Kỳ dự tính trục xuất hơn 8.000 người gốc Việt mà phần lớn là người tị nạn chiến tranh. Trong tuyên bố gửi riêng cho VOA tiếng Việt, Phó Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Nguyễn Phương Trà nói rằng việc tiếp nhận trở lại công dân Việt Nam là vấn đề quan trọng, được Việt Nam và Hoa Kỳ thảo luận nghiêm túc. Bà nói thêm rằng các cuộc thương thảo được thực hiện trên cơ sở các thỏa thuận giữa hai bên, luật pháp và thông lệ quốc tế, trong đó có hiệp định ký năm 2008 giữa chính phủ Hoa Kỳ và chính phủ Việt Nam về việc nhận trở lại công dân Việt Nam, đảm bảo các quyền và lợi ích chính đáng của công dân, phù hợp với quy định pháp luật của hai nước. Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết, Việt Nam đã và đang phối hợp với Hoa Kỳ trong vấn đề này. Vấn đề Mỹ trục xuất người gốc Việt do phạm tội ở Hoa Kỳ nóng trở lại sau khi ông Ted Osius, cựu đại sứ Mỹ tại Việt Nam, trong tháng này cho biết rằng ông được yêu cầu phải thúc ép chính quyền Hà Nội nhận từ Mỹ hơn 8.000 người, mà theo ông phần lớn là người tị nạn chiến tranh từng sát cánh với Hoa Kỳ, trung thành với lá cờ của một quốc gia không còn tồn tại. Việc nhận trở lại người gốc Việt từ Hoa Kỳ từng là một trong các vấn đề chính được nêu lên trong tuyên bố chung Việt-Mỹ sau chuyến công du của người đứng đầu chính phủ Việt Nam. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi pơhiăp ta Bộ Ngoại giao Mỹ dŏ pơ anih Việt Nam, kơ tơlơi ép buộc, tăm yơh Việt Nam nhận kơ lĕ mơnuih kơ ñu. Ih ƀuh. Yua anŭn ta ƀuh lĕ tơlơi anŭn mơ̆ng thŭn blan anai Tổng thống Donald Trump ñu ngă bruă hiư̆m pă, tơdah ñu ƀu nhận, ƀôdah ƀu nhận hiư̆m pă ñu jing. Pơ tơdah ñu ƀu nhận, hiư̆m pă arăng lĕ kơ ñu, tơdah ñu nhận lĕ hiư̆m ƀơi, ta ƀuh lŏn ala ñu plih mơ̆, mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn hơnai ñu kiăng thảo luận anŭn tơlơi đàm phán nanao yơh kơ bruă ñu hăng kơnuk kơna cộng sản hăng nước Mỹ, kơ tơlơi anai hiư̆m ƀơi. Kiăng tui hăng tơlơi xuất lĕ ƀing mơnuih ñu yap tị nạn chiến tranh hlâo dih. Thŭn 75, thŭn 81. Tŏ mơ̆ng anŭn truh anai, tơm pluh thŭn laih. Mơ̆ng anŭn lăm đa boh gia đình đa 10 čô, đa năm čô, đa tơm čô anŭn lĕ, ih ƀuh laih, ta thâo kơ tơlơi dân số. Hơn 8.000 người, mơ̆ng anŭn có thể 10.000 người, arăng kiăng pia glĕ. Pơ tơdah pia glĕ tui Việt Nam hơnai lĕ ñu lĕ tơnap tap yơh, tơdah pia glĕ. Anŭn yơh, Bộ Ngoại giao Mỹ ép buộc chính phủ Việt Nam phải chấp nhận kơ tơlơi mơnuih kơ ñu pô, khŏm lŏn glĕ lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn sa tơlơi ta ƀuh lĕ hling hlang kơ bruă mă čar Mỹ ñu ứng xử Việt Nam. Pơ mơnuih Việt Nam tơdah ta lĕ ñu đuaĭ yua tơlơi kinh tế, ƀôdah đơ kơ ñu thời chiến tranh đuaĭ anai yơh. Samơ̆ ñu dưi trục xuất mơ̆n. Trục xuất kơ mơ̆ ñu trục xuất yua kơ một khía cạnh ôh, ñu trục xuất lĕ ñu kiăng lŏn čar anŭn hiư̆m pă brơi ứng xử kơ quyền con người laih dơ̆ng hmâo tơlơi trật tự mơ̆n đơ. Ñu từng bước čar Mỹ mă bruă kơ lŏn čar Việt Nam anai. Anŭn ƀu. Tơlơi ñu pia glĕ ñu Yuan pia ký kết ñu đôč pia glĕ mơnuih Việt Nam. Mơnuih Việt Nam mơ̆ng anŭn hmâo laih thành phần. Ñu yua ƀing mơnuih dân hải ngoại anŭn. Kơ đảng Cộng hòa. Lu mơnuih glĕ mơ̆ng anŭn. Anŭn anai ñu glĕ anŭn dah. Tŭ ơ glĕ hĭ. Hiư̆m pă lĕ, tơm pô čô anŭn lĕ, samơ̆ bruă hơdip hăng lŏn čar ñu, ñu ƀuh yơh. Thâo tơlơi soh tơm đảng cộng sản hiư̆m pă ñu sĭ lăt đô mơ̆ng ƀơi. Anŭn ta ƀuh bruă, anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi tơlơi dơ̆ng. Một quốc gia không còn tồn tại. Việc nhận trở lại người gốc Việt từ Hoa Kỳ từng là một trong các vấn đề chính được nêu lên trong tuyên bố chung Việt-Mỹ sau chuyến công du của người đứng đầu chính phủ Việt Nam tới quốc gia cựu thù. Trả lời Reuters mới đây, ông Osius nói rằng một số ít người gốc Việt vốn được bảo vệ bởi hiệp định ký năm 2008 không áp dụng đối với những công dân Việt Nam đã đến Hoa Kỳ trước ngày 12 tháng 7 năm 1995, ngày mà hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao, đã bị đưa trở lại quốc gia Đông Nam Á. Reuters trích số liệu của Cơ quan Thực thi Di trú và Hải quan Hoa Kỳ cho biết 138 người gốc Việt đã bị đưa từ Mỹ về Việt Nam kể từ năm 2015, 2 năm trước khi Tổng thống Donald Trump nhậm chức. Hà Nội lần đầu tiên chính Yua anŭn yơh anai ƀôn sang, tơlơi ƀuh kơ tơlơi hơdră, tơlơi anai lĕ ñu rŭng pơmă ƀing kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam. Tơdah tơ mă ruă ruê lu wơ̆t, tơdah ta ñu sa boh lŏn čar hiam. Ană ƀôn sang mơ̆ng čar dih čar anai kiăng kơ lĕ, arăng kiăng brơi kơ lĕ ñu hŏk mơak ñu tŭ jum. Anŭn yơh. Anŭn ră anai lĕ ñu rŭng, mơtam yơh, tơdah ñu brơi kơ lĕ hiư̆m pă lĕ, an toàn mơ̆ lŏn čar ta ñu pô, ih ƀuh. Pơ ană ƀiă ñu pô, kơnung djuai ñu pô, ñu ƀu kiăng ôh, pơ čar arăng lĕ kiăng brơi ană mơnuih pơkŏn hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai, Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu tiến, ñu djai mơ̆ ñu lui, ñu djai mơ̆ ñu ƀu thâo nao ngă ôh či. Anŭn ñu dŏ hơnai lĕ dŏ ĕp mơneč hiư̆m pă kơ kơ mơ̆ kơ chiến thuật tơ ñu lĕ kiăng mă pran, lĕ lŏng nước Mỹ, brơi ană mơnuih Việt Nam brơi hơdip kơ čar Mi yơh, ñu kiăng tơ anŭn. Samơ̆ hơdip čar Mi yơh, ƀu čar Mi yơh. Brơi kơ lĕ yơh, ƀing anŭn lĕ ñu yap mơnuih hơdip ƀu hiam. Laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi hră mơar chính phủ chấp thuận ôh, laih mơ̆ng anŭn ƀing anŭn lĕ tị nạn, ñu yap thời chiến tranh. Tị nạn thời chiến tranh lĕ ƀu hmâo liên quan kơ chính phủ. Laih dơ̆ng kơ UN quản lý ôh tơ ñu anai yơh. Anŭn tơlơi ta ƀuh lĕ tơlơi hling hlang, Yuan anai ƀuh. Kơ bruă kơ ñu ngă. Lĕ Bộ Ngoại giao Mỹ dơ̆ng mơ̆ dŏ ƀơi Hà Nội dih hiư̆m pă. Laih dơ̆ng ƀuh lĕ kơ Việt Nam, thúc đẩy Việt Nam brơi chấp nhận kơ bruă mơnuih čar tač rơngiao, mơnuih người Việt sống Việt Nam, sống ở nước Mỹ, brơi quê hương, brơi glaĭ trục xuất hơn 8.000 người anai. Anŭn brơi ñu glaĭ či ƀơi ñu kiăng dŏ. Anŭn ñu pơkăn tăm yơh tơlơi pơhiăp ñu lĕ khŏm djơ̆ kiăng tơlơi phiăn. Laih hơdip mơ̆ng tơlơi hră mơar hăng tơlơi geh găl. Dua gah boh čar ñu khŏm ký kết laih kơ bruă anai. Pơ tơlơi ký kết hiư̆m pă. Mi ký kết hăng ñu kiăng mă mơnuih ƀôn sang Việt Nam hăng nao pơ Mi hăng ƀôdah ký kết hăng tơlơi ngoại giao tơlơi kinh tế. Ƀuh yơh. Anŭn anai mĕt wa ta ƀuh tơlơi hling hlang, anai Đảng Cộng sản ta ƀuh ta čơtlao mơ̆ yua hơget lĕ. Hlô mơnơ̆ng tơkuih prŏ pui mơnŭ kơ thâo kiăng mơ̆ kơ ană ƀiă gŏp kơ. Pơ ñu anai hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ñu, tăp năng ñu hngah hĭ kơ ñu ƀu kiăng jum ôh. Tơm Bộ Ngoại giao Mỹ lĕ ép buộc chính phủ Việt Nam phải nhận ñu yap những người đã bị trục xuất ở Mỹ. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn ta ƀuh mĕt wa. Anŭn anai mơ̆ng anai mơi bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang anai tơjĕ, ih ƀuh laih kơ mơi tơlơi leh, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp lĕ truh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă diễn biến hàng ngày, tin tức trong ngày, Jrai New Free, bơni ƀôn sang khăp yơh.